Nā, hei whakanui i Te Wiki o te Reo Māori i tēnei tau, i whakaarahia ake anō ai e ngā tauira o Te Whare Wānanga o Wikitōria te taukumekume i waenganui i ngā tauira me ngā pouako. E rua ngā taukumekume i whakahaerehia ai, ko te tuatahi he reorua, ko te tuarua he reo Māori anake. Ā, ko ngā kaupapa e rua, tuatahi ko te whakahua tika i te reo Māori, tuarua, āe rānei, me kai kererū tonu tātou. Anei rā a Manawa Wright. He aha kē atu i te kēmu ā-ringa ki te whiriwhiri i tō taha taupatupatu, he whakaae, he whakahē rānei, he taupatupatu āritarita, ākonga ki te pūkenga, e taea rānei ētahi te kī he whawhai rāwiri ki a Koriata. Kai te mōhio rātou ki te kōrero Māori te tuatahi? Āe, kua rere pai ō rātou reo, engari anō mō te whakahua i ētahi ingoa. Nē, nō reira, tēnā koe i tērā whakaaro. And you've got Taupo, Whakatane, Whangarei, Tamaki Makaurau, Kirikiriroa, all of those places. You've got people are saying them like this. I mean, that is an easy step for us to be encouraging our people that live in those places. E rua ngā taupatupatu, e toru ngā kaiwhakawā, he taupatupatu reorua, ko tērā atu ki te reo Māori. Ā, mā te wahine anake tēnā kai. Tuatahi. Nō reira ka waiho ake nā kōiwi ki ngā tāne hei mitimiti i muri atu i te kai a nā wāhine. Me whai tātou ki tā Ngāpuhi i whakatauira ai tērā atu wiki. Ahakoa ngā kaupapa. A dear friend Ocean said, if you're purple, just make the language purple as well. What a joke! What a joke! Mātua ake kia rongo i te rere o te reo Māori. Engari kia whai wāhi anō hoki ngā ākonga Pākehā. Kia kaua tātou e kai tēnā momo, momo kai hei oranga, hei oranga mō tātou anō. He 10 tau te roa e noho moe ana te whakataetae taupatupatu nei. Nā te komiti Ngāi Tauira te whakaaro kia hahu ake i a ia, ā, nā Pukenga Mike Ross i whakatinana. Koikoia taku whakamiharo i tēnei tangata o te ture E kī nei me whakahē tēnā momo ture i a tātou. Ahakoa te wetiweti o ngā whakaaro i whakatakotohia. There are no purple people in this country and if we're gonna let people take their own sort of way of pronouncing the Māori language then it's gonna end up te reo o purple. Kotahi noa iho te toa. Ko ngā ākonga te kapa toa mō te taupatupatu reorua. Kia ora. Ā, ko ngā pukenga te toa mō te taupatupatu ki te reo Māori. Heoi ko te toa nui ko te reo Māori tonu. Manawa Wright, Te Karere.